បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទហើយនេះគឺសូមពន្យល់វីដេអូអំពីរបៀបធ្វើលំហាត់នៅលើសន្លឹកកិច្ចការរបស់ Smart English សិចណារបស់ Smart English សិចឬក៏អ៊ីវ៉ៃសិចបាទណាដូច្នេះបងប្អូនតាមដានជាមួយការពន្យល់របស់លោកគ្រូដូចតទៅណាដោយសង្កេតថាបងប្អូន កំពុងតែមានសម្លឹកកិច្ចការបាទដើម្បីស្ដាប់ការពន្យល់របស់លោកគ្រូហើយយើងធ្វើតែម្ដងអញ្ចឹងនៅត្រង់ចំណុចបាទ របស់សាលាណាបាទអញ្ចឹងរៀនអានសឺឃើលមានន័យថាឲ្យបងប្អូនមើលរូបភាពហើយគូបាទជុំវិញចម្លើយមួយត្រូវឬក៏ក៏ false He's going to work on a science project this weekend នេះបាទគេថារូបភាពនេះគឺគាត់បាទនឹងមានកម្រោងទៅធ្វើការ សម្រាប់សាលារៀនបាទនៅចុងសប្តាហ៍នេះធ្វើការសម្រាប់គម្រោងរបស់សាលារៀនបាទណាប្រជិយរបស់សាលាត្រូវត្រូវតាមត្រូវទេបាទអញ្ចឹងមិនត្រឹមត្រូវទេខុសពីរូបភាពអញ្ចឹងខ្លាញ់នេះគឺយើងគូបាទ circle form មកណាអូនណា circle force ណាអញ្ចឹងយើងមើលប្រយោគបន្តទៀតគឺប្រយោគ 2 3 4បាទតើប្រយោគដែលគេឲ្យនេះវា ត្រឹមត្រូវជាមួយរូបភាពទេបាទបើត្រឹមត្រូវបងគូសត្រូវមកជុំវិញពាក្យត្រូវមកហើយបើសិនជាខុសទេអូនគូសជុំវិញពាក្យ false បាទណាបាទអញ្ចឹងគឺសេចក្តីណែនាំហ្នឹងតកតងលំហាត់ហ្នឹងគឺគេចង់មានន័យអញ្ចឹងបាទគូសង្កត់តាប់អូនអាចទៅបានចុះហើយយើងទៅចំណុច B ទាំងអស់គ្នាចំណុច B look and write គឺតម្រូវឲ្យបងប្អូនមើលរូបភាព ហើយបាទឆ្លើយបាទសំទុះមិនមែនទេគឺសរសេរបំពេញនឹងប្រយោគបាទនេះគឺមានប្រយោគប៉ុន្តែវាអត់ទាន់ពេញលេងអញ្ចឹងសូមបងប្អូនបង្កើតប្រយោគនេះឲ្យពេញដោយសរសេរបន្ថែមនៅឃ្លាបាទឧទាហរណ៍រូបទី 1 នេះបាទរូបទី 1 នេះ number 1 តើគេនឹងមានកម្រោងធ្វើអ្វីនៅចុងសប្តាហ៍នេះបាទដោយលោកគ្រូបានធ្វើការបង្ហាញនៅក្នុងមេរៀនអញ្ចឹងបាទណា យើងយកប្រយោគរបស់យើងហ្នឹងបាទឃ្លារបស់យើងហ្នឹងបំពេញខាងក្រោមហ្នឹងតាមរយៈរូបភាពបាទឧទាហរណ៍ទី1នេះគឺគាត់ថាគេកំពុងតែមើលខ្សែភាពយន្តបាទទៅមើលកុនយើងហៅភាសាកាត់ណាគេហៅថាទៅមើលកុនអញ្ចឹង she is going to បាទយើងបំពេញមកវ៉ាច់អឺមូវីបាទវ៉ាច់អឺមូវីបាទហ្នឹងគឺគេបំពេញអញ្ចឹងបាទហើយឃ្លាបន្តទៀតគឺនេះ បាទហ្នឹងទៅមើលមេរៀនរបស់យើងហើយយកឃ្លាទាំងឡាយដែលលោកគ្រូបានបញ្ចូលនោះយកមកបំពេញនៅក្នុងនោះមកបាទណាបាទអញ្ចឹងលោកគ្រូសូមធ្វើការបញ្ចូលនៅបាទផ្នែកបន្តទៀតគឺផ្នែក B ផ្នែក B គឺគេឲ្យធ្វើរឿងស្តៀងគ្នានឹងដែរបាទប៉ុន្តែគេដូរបាទនេះកន្លែង បាទដូរសកម្មភាពបាទខាងលើនោះគឺ Edwin ឥឡូវដូរទៅ at school fair ម្ដងតើសកម្មភាព at school fair ពួកបងនៅចាំទេមែនទេបាទនេះដូចជាស្អីគេនេះទី 1 watch firework ចឹង he is going to watch firework at the school fair មកបាទចឹងត្រឹមត្រូវហើយបាទទី 2 ទី 3 ទី 4 សង្កេតថាបងប្អូននៅចាំណា អញ្ចឹងតោះយើងទៅសំណួរផ្នែកបន្ទាប់ទៀតបាទផ្នែកបន្ទាប់ទៀតគឺ C C នេះសេចក្តីណែនាំ What are they going to do this weekend? Choose and write. Choose and write. បាទតើពួកគេនឹងធ្វើអ្វីនៅចុងសប្តាហ៍នេះបាទអញ្ចឹងយើងជ្រើសរើសយកបាទឃ្លាមួយបាទ You choose a phrase យើង ឬយក clear មួយនៅក្នុងចំណោម clear
mà nó có nông bảo ảnh này dụng máu bằng bình nơi nâng mà bảo dụng 1, 2, 3, 4 mà đói bảo ai tới lưu rụp hiếp của tí họ rụp hiếp tí mũi dương bằng bình ta she's going to watch a movie là mình watch movie ấy bảo nì bảo watch movie chẳng cả nào dân chơi rơ bằng bằng bình rồi đó cứ dương chốt về bà dương chốt về rồi mới có dương cục thích bị khẳng mộng ní đầm bay chẳng làm thá clear ní cứ dương bàn dô về tử bằng bình được cái nông phải dốt rồi hai chẳng dương cục máu còn ói về cho lắm lực cao lực cao tiết cứ có phải dốt đại dương bà mình toàn bàn bằng bình bà nấy chỉ viễn ca thôi trong đà chẳng ưu tiêu hóa mà phải dốt tìm mùi ní she is going to watch a movie chẳng dương thích mà thích hàng một movie này mà mình này ta cũng train định mất mà cũng sinh nhà và anh ấy nghèo thích được có dương cung mình tôi bị cáo mà chỉ ca sạch nhé mà phải tôi mất lịch bí lịch bấy lịch bốn bốn thôi được luôn ai và chẳng mà lùm hạt ní cứ mình này chẳng nát của nát và lùm hạt đi what are they going to do at the school fair và ní cứ dương đố bà sẽ cầm một phía bánh cứ nớ school fair bình đồn đi bà sẽ cầm phía bỏ dương ride a pony wear a costume walk in the parade bà nế bà mê riêng thằng ní cứ vía đầm kì ao dương thơ hỏi ban tràn đón đầm bấy dương chàm nế cả nào dương thơ tràn đón cứ dương chàm chàm bàn dư bộ nế cứ mình nghiệp lấy tê bà mình nghiệp lấy tê nàng chấn bà đục hiệp tìm muối tháo vũ kế nâng thơ vậy bà at the school fair nì chấn they are going to mà một cuốn cái nữa ủ tiêu hóa sell homemade cookies mà ủ tiêu hóa đục hiệp tìm muối nè lục rù tiêu hóa nè bà sell homemade cookie chấn clear bỏ dưỡng bà miến tầng ó cứ sợ rộp chùm luôn màn bốn muối bí bấy bún phạm phẩm mũi phẩm phí phẩm bầy rụp bò dưỡng của miếng phẩm bầy nè phẩm bầy rụp chẳng rụp cứ sma tên nâng phẩm dụng đài và phẩm dụng phẩm bầy clear phẩm bầy rụp phẩm bầy được nghĩa nè chẳng phẩm dụng clear nâng rụp và sma cái nghĩa thằng ơ chẳng phẩm dụng clear nâng mọc một phần mò nè mà anh tỏa tiết và nít grammar đòn à focus và grammar focus như này ta chấm nói đã dương từ đó từ lữ cá mà từ lữ bây giờ co đấy từ lữ bây giờ co chẳng look circle and write look circle and write như này ta mơ đủ phép cụ và rộng vốn chung vinh biện đại dương nâng chơi rớt và chẳng chung vinh biện is rồi có à ta what is day tôi có what are day và chẳng là nít chúng nói về có đôi lúc bàn bình dồi chắc con á và cứ person a nít cứ xâm rạp ra chung mùi nâng day we giờ rung tất cứ tràn nè xâm rạp bật thiên đã tràn mà nó tràn và thổ tràn nè và thì à is cứ ra xâm rạp và thổ tịch và he rồi có she và chẳng xâm rạp và thổ tịch và nè chẳng dương mơ rụp hiệp ní mà nữ chán được cái thách bát mà nữ chán chấn nữ cử xôn một tí hó chứ rớt phía à mà what à đầy chấn dương cư rùng vô mơ circle mơ chung quanh phía à what are they going to do this weekend ông chứ rớt cư rùng vô mơ cứ tâm trời hỏi ná bà chấn nì tí phí chán này thách chán tí phí nẹ lăng tớ cứ chán ná và hãy thì bấy cứ nữ tại mình nhẹ tê chẳng phụ chưa được rồi hai chưa chưa được rồi hai bạn đấy tả lỡ dương châu lùm hạt lùm tuấp cứ lùm hạt f cứ sing and write tẹt tôn nâng cá kích hơi nâng sờ sề kích đuổi hơi chăm dương sờ sề nát tẹt tôn nâng bạn rướng tuấp luôn rồi bỏ dương vinh và tẹt tôn nâng cầm ruộng ca rồi có hàng ca đọc bọc ồn nhé cái này dù nè dù nó cứ sầm lại lưỡi bọc ồn tạm đòn nhé
chẳng chăm chờ lại xong rồi kì xua nè. What are you going to do this weekend? Mì này thà trong sắp đà ní, ôn miên cầm rộng thuê ở vậy đai. Nè, ôn miên cầm rộng thuê ở vậy đai. Chẳng dương vô, clear bò dương đại dương riêng vì càng lớn, lòng hạt càng lớn các bạn, nước nông mê riêng các bạn, vô bóc, ăn ngọt và chờ lại. Nè, this weekend sắp đà ní táp ôn miên cầm rộng thuê ở vậy đai. Bạn nếp tía, rứt có chanh cài, rứt có tên nhắm. À hà nữ phụ trình hiệt hàn ủ tì hó. Cô xin bà dương tại nhà mà hà nữ phụ trình hiệt hàn dương nhì dây mó thá. I am going to eat in a restaurant. Bà, tại nhà mà hà nữ phụ trình hiệt hàn cứ eat in a restaurant. Bà, chẳng hết bốn. Bà, chó, nâng this weekend chó, càng cào. Tomorrow, táp ôn, nâng thơ với tomorrow. Bà, chẳng như dây mó, I am going to. Bà, dạy mò, nè. Bà, clear đại dương riêng tèm bà mắt, nhìn vô mặt rào mắt, cứ trời hài, nè. Chó, this weekend, bà, nè, this weekend tiệt, bà. What is your mom? Mà ní mình bà ôn tê, nè, chá lời mạ, xua mạ mức của ta, ta mạ thơ vậy đây. Mom, your mom, nè. Your mom, nè, your mom, hà ní. Khẳng lời ní cứ you, you cứ bà ôn, you nâng cứ bà ôn. Tỏa ní cứ kì xua ông chàng xua ông phí vô mòm. Ta mạ bốn, nâng miên cầm rôn thuê ở vầy đá nữ. Trong sạp đá ní. À, trong sạp đá ní chẳng nắp bốn á. Ok, chẳng. Xin khâm thập ôn toàn. Ná. Bạn chẳng dương vơ. Bạn dương vần to tứ lùm hạt chi. Look and write. Bà. Nâng cái đồng lùm hạt chi ní kì miên rụp hiếp. Bà ôn mờ rụp hiếp hói. Bằng khá chi bởi vô bà mê này ta sợ xe sử dụng thế bà ôn bởi vô ấy kì miến xâm nô sạch nè chân dù what are they going to do this weekend nè đấy ní cứ xâm đá lỡ mà nước nước nông rụp hiếp tí môi bà đi khuyên chờ nếp ôn bà chờ anh chân thì hó what are they going to do this weekend mê này ta ta bố kê nâng phơi vấy nơi trong sạp đá ni bà chẳng dừng mùi cà một tì hò này thì mỗi cứ lực rú sống bảo tì hò ỏi bốn cứ nê lực rú cà thá kế truyền bà truyền nơi cam vị thí xâm đánh xâm mạ tập hiệp cam vị thí xâm đánh xâm mạ tập hiệp cứ phía xa hông lê thá sing at the talent show bà chẳng they are going to sing at the talent show, né? They are going to sing at the talent show, né? Ok, chứng. Rụp tiếp tí bí cứ mà lên soccer, rụp tiếp tí bấy, mà nếp ổn, mơ hói, cho hói nâng xùm nua đạc luôn ai, và tỏ tiết cứ này bí, và nâng xùm nua này bí, kì miến chia, sẽ cao một phiếp room và room tại mà đoàn bà nít cứ nữ school fair nè chỉ rụp hiệp nữ school fair này phong kế nhé nè school school fair chẳng miễn sẽ cầm phía cho anh đi bà sẽ cầm phía lụa sẽ cầm một phía đá buồn đi bà nít thì đá buồn nè bà nít sẽ cầm một phía lụa bà nít sẽ cầm phía xâm tay sing at the talent show bà nít sẽ cầm một phía do a magic trick và cầm phiếp ride on a donkey và nè how it means cầm phiếp nè watch firework và nè watch firework và chứng cầm phiếp tiếng nè own sống bằng cát chùm lái đặc luôn ai nè what is she going to do at the school fair chứng dừng từ rô si nè si nâng nông rụp hiếp si nâng cầm phong thơ vây tà mẹ nẹ tê nè bà ti ho nè nè tại mình nè tê chẳng she is going to bà nè cầm bông lụa chẳng cầm bông lụa nhưng ta sẽ xây dạng ơn đấy bà chẳng mình to thì tiết cứ reading mà đoàn bộ nè reading reading dạ to nâng cá an ở at what read the article and write bà xong an ở at what how is to say f for fall true rứ có
for mà ta ở với đại kia này dễ trong thứ đối được nông ạ tập bọt mình tê mà ta ở lấy những từ mới ạ tập bọt trong học này đi ạ tập bọt bao nhiêu nè những cái chữ ạ tập bọt bao nhiêu mà ạ tập bọt bao nhiêu này và tôi cũng xong sẽ lệnh đầu tiết và Tim is so tired of winter mà dương ai được chọc máu hay bọt đại ở dưới bàn dưỡng cho lời xong đùa cao đẹp nào nè mà đi à nói kỳ xua mà thì mũi Tim is excited for summer to arrive mà Tim miến đây đồng phớp nè đã rồi đấy đã cho một đò ta quạt đồng phớp ở rưu cố mình đồng phớp mà nếu không kia nít kỳ nhảy ta đồng phớp và xin chị ạ tập bọt đồng phớp ổn đã cục dòng máy cứ true rồi sẽ mà do biết true nè sẽ true mà anh ta bờ ví dụ nâng kỳ này dễ mình đôi ạ tập bọt dương đã fall mà mà phần năng tì nè của nè mà anh chứng xâm rạp lùm hát được nâng xâm lạc kết ca tì bay đồ bò dương cứ miên trâm và trâm ấy kế hôn trâm reading nè trâm reading mà và anh chứng lực rù xong mình chọc ca bởi vô tại trầm này hơi xin khâm tập ổn nâng toán nở với đại lực cụ bình dù hai bảo sân bảo toán tế xong ổn bà thót cứ có sự xế chia bà comment nâng khăn nông group telegram rồi bỏ dưỡng lực cụ nâng rộng chạm trả lời đói cái đây thì đi bà xong ổn xong ổn ổn tập tù bàn chục cháy nâng khăn nông ca sức giá xong nàng là ổ bà tay complete ở đây đây chung mùi nâng sạp bùi bà nhật nhuốc nế rồi có tất cả có một nâng căn chùm này à ha và rồi có bạc phô tờ lập tên một rộp bò dương một nâng và nhằm chùm này à ha và nó hay đồng bày ca phía chùm hiệu xem xem chìm xác cư chùm hiệu Covid-19 họ cùng chụp nghĩa nơi video lực rồi.